Uwanü te pastor nguchi yaba tsü hinü kang khütoi roro. Kang 44 la ata ke ya. Kang mütheo ikang tsü minü te kang 44. 44 la rachirüba itsü. I suroba kangnü pastor nguchiba, adi dashi pastor nguchirüba itsü. Maybe 4 decade. Atsü, decade müjemilang adila pastor nguchirüba itsü. Nü hito inyali tikehchehnung tsü, nü yo secret arüh atsa tsü tu. Tsingrangba te ihsa akang nyümong la minute 10 nü 15 la nyümong mükhu, nyümong mükhu tsü, akang tsü, nü amübükuh amünyi likhang, nü amübükuh yang müsonyere. Amübükuh shukhang, nü nübükuh la nye, dangkhidangnang khüdusu chasonyere, awa, kang hitoi rode, ihnü nyümong mükhu tunü shitse la rachide rümala, nyümong la, minute 10 nü 15 tsü amübükuh la ih dangkhidangnangre. Hütsüba tase nü ade dashi Tsingrangba nü ih tronü tikeh rore. Okay. Nü nengdang lang münga chu sanung chanung. Nyitsarü he, nü nengdang atung te nyi münga tsü sürü sürü sanung. Nü nengdang nyitsarüti. Nü nü tu sanung kohle, tsuzarü sanung kohle, chenirü sanung kohle, sünang sanung kohle. Nyi münga throcheh nang la, nünü sürü sürü throchehnung. Ya, Tsingrangba tsü khütipi yokba ling, abi tsü atung te ba e. Ta limih la yorüba, nyitsarü münga throchehba yonang la. Sürü sürü sanung. Nyitsarü münga tsü, ih nengdang atung te tsü, ihrü khirü sanung. Okay. Anyüh la tsuzarü sanung. Asang la iyo deacon ti sanung. Okay. Müyu la ade iyo yangthsarüti iliba la. Amüngau la iyo santi tsa. Münga tinü khütang atung te mah tu. Kha hila pümrüti apüm nü kha münga yola khütu tsü peng nang khaiba penung. Münga yola. Khütu tsü peng nang nü, nünü khaiba penung. Münga yola penung nü mükong. Atsa atung te tsü penung mükong. Atsa khütu pecho tsü ih pecho ba, ih ko ba. Ya ta ihrünü müdhenyeba khütu. Ya khüta nang khütu ya. Ape mütsa. Ape mütsa tsü. Nü mükhingchinung. Nü pastor kang 44 nguchicho, nü müsi mükyangba regret khürü mülio. Ya, adrong lile. Ya lang khütu akhi, ya lang. Tsüri yola, ashibülung la, majority tsünü mürode ihsa müsi tsangnangba khüdu lile. Kha akhi kyalangnü yutse khüdu lanü nü nengdang pastor nguchirocho la akünyang tsü tusacho. Tsingrangba akang thsanyi yongu jeba. Okay. Akünyang. Kha nü yo alongre tsü tu lang khüdu yongnü la. Müyurünü ihsa te yu amütsa khürü. Ihsa tsungcho mükhecho ko yu amütsa khürü yode alongri khürü müto. Okay. Nü yo whole life, 44 years, nü sanyarü nguchi nguchiba. Nü yo life observation kunü. Nyitsarü ayuchirüti te, hila thangthurü mah, Sangtamrü mah ta apümrüti te, alimih nyitsarüti te lang khüdu, nünü mülichingnangba, yongba yore nang tu yonung. Ihnü yonyeba tsü, majority yujeba Christian thsakhang, Tsingrangba yurü la tsü akang lisohnyere. Tanye, Christian nü yoba tsumücha yumücha liba, hitsü mülichinü Tsingrangba yula. Nü tu khüta nü bapti te Tsingrangba yurü khyüchocho, hütsüla lisohnyere. Okay, thank you. Machang ke tang chan. Okay. KTBL Senior Pastor, Pastor Chopung ke lile. Ya, kanyang ko, ihsa on behalf of USBPU kanyang ba katu tsü. Ihsa KTBL la tsü Associate Pastor ti müyalile. Ko abi khipa manga. Ko chengilang. Atsü ihsa conference la manga tingnü müsusüpü nü yo leadership la noroba nengdang sü kanyang ko, lithro te sü khütang kanyangre, majority te sü khütang kanyangre. Ya, yo introduction part la, atsü yutse khüto nge hita yuchire. Hila khüto ihsa te challenges liba yo question khüto hita nü te tsingdhingnung. Chengilang prayer home me khandesü lithro hiba itsü, Kiphire town la khüta nü mahla, adesü Dimapur area la tsüla, khübila khütang challenges thsaba mii thsare. Tunüo khüla prayer home khürü la tsü, devotional service kherübai, crusade kherübai, revival kherübai, seminar kherübai. Hütsü khangla, ai kya ye amülang ye, lithro tsüla lithro e. Tangi prayer home la prayer home mah tu. Hütsü khangla prayer home la tsüla ihsanü nyichehba tizak tsüla, deacon board linung sü mühle, devotional khyünung sü mütsa, mahkhang la membership khyünung sü mütsa, lithro la pehnung khyüchonung tsü sü mütsa, sadi yuzi chonung sü mütsa, cho. Hütsü khyangla tsünü challenges khürü lirübai. Tangi mütüm khürü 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 la la devotional service tsü mii nü khere. Hita challenges ba tsü alang papa papa. Parü tsali mütsali ba ihsanü judge thsarüba mükonü challenges ba tsü te prayer home nengdang tsü hütsü roh-i lile. Tangi te apalang sü khürü khürü la lile, ta Kiphire town la tsü lithronü changchung chang prayer home ba tsü khangthuba te la tsü, ministry ba tsü liyarübai. Hütsüko prayer home, hütsü nünü khangthu liba. Hütsü khunü present atinü yo leadership lithro nengdang tsü tuturü la atroba tsü nguro. Kanyang ko, hiba tsü tsü chichu nengdang, ko question, yada khütang atsa, yada tsingdhing yane. Hiba KTBL Kuki Prayer Home, khangthunung yada lümchung nü tingge, hütsü general sati yulüm dala, hiko, hütsüko hütsüla khütang lümnung changdako, hütsüko apümrünü hiba itsü linung tsü tsütale. Ko müli müli khangthuba hütsü mütsanung, tangi under KTBL hinü ya khütang nü khangthunung tsü yada khütang atungde. 2019 la 20 August la khangthuko, ko hütsü ade associate pastor ti kang de full time staff, church board, müyurüti apüm yada trodanü, ade dachi khütang tsünü, hütsüla prayer home la staff ti chaplain kuchi nüba, staff ti yobele, ko hütsü yada ade tsü khütang yada trodanü, thsaze jedanü yada apungunü royale, ko hütsüla khüdu yada anyeda, troda yachoba. Ko pathsa yada adikelang irai tsu using kaloko. Pathsa ashibülung mülinung. Pathsa yada threnung hütsü yada khyükonung mülinung. Ta tu lithronü yada tsu using rungnü ko hütsü ko kidu yada munung. Ko adi tizang hütsüla tu yada nguchinü royale. Ko hütsüla yada chaplain kuchi nü ko yada staff tinü. Ta tang ihsa samdamrüti du mah tangi entire yada district la, mahkhang la yada apalang sü yada yuchobar sü runü, hütsü yada tsangnarüti, mahkhang la phamani lamaba hirüti apüm yada trodanü, apungunü royachoba, lithro thsaze jera, yada thsaze jeba tsü yada KTBL Prayer Home yu sü khüdu lileba, yada yuzi khüdu yu tsü yada jera. Okay, kang akhi kya kya, akhi kya langnü khüdu ita müdhenyeba tsü, KTBL Kuki Prayer Home liba kunü, lithro nengdang achingcho. A hi hita benefit thsa liba tsü tuturü thsacho. Yutse khüto nge akhi kyalang. Lithro nü le 24 into 7 tsü müyurüti tsüta. Hütsü khütang mung thsa yada müko chere. Tangi hütsü prayer home licho kunü, adela family, kuchi yo thsanung kohle, nabi yo thsanung kohle, amülung yo tsüta thsanung kohle, tsangnarüti da, o, yada family lang thre yada, tutur liro sakte sü müyokoba, hütsü pray home nü jobere, ko hütsü yada fasting chonü, hütsü yada lithro, mümüdheba, mütsütsiba, ashibülung müroba, thre nung müjeba, yada yocho münyirü, tsumü changi mücharü apüm yada hütsüla ba kungla, amülichiba khüdu ngunü, ashibülung, thre nung la chola yada thrazi jeba, lithro ade hütsü biku tsiya choba, hütsü bizi khüdu jare. Apa lithro tite prayer home liba tsü tsale nangpa encourage thsarü. A ihrü te pishunung kohle nührü la müpishupa yurü. O, nü yo advice, apa lithro tite tu yo nyüro, prayer home li ta. Künyangko, ihsa ashimüko müki lithro ti khüdu liro, ala tsü ihsa sanyarüti nü yi, nung tsaptsi nung ba tsü khütang atongde, khüdu tsü chonü, hütsü yada yo nyüre. Prayer home tsü, prayer center hiri tsü yada thangtro ba tsü khütang atongde lile, tsütale, tangi, müli müli thangtruba hütsü müsa songre. Ta hila khüdu amüzang mükinung yada alüm kinung, ta alüm kinung ko anguchiba nung khüdu tsü. Lithro nü müdhe nü lithro nü atsoro yada nunglam chonü thangtruba tsü ihsa atümung lithro nengdang yada achingcho tsü hütsüla yada amülang lile. Ko hütsü kunü Khrista ala yada nengdang chinung tsü yada mangsore. Okay. Thank you. Hütsü tashi tu thsanung nü yo input nengdang künyangko.